မိဘဆရာသမားတို့ကို အရိုအသေ အလေးအမြတ် လက်ဆုံမိုး၍ ရှိခိုးပူဇော် ဦးညွှတ်မှန်လျှော့ ကန်တော့ပါ၏ရှင်ဘုရား။ Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ ဟူသော ဒေသနာတော်မြတ်ကို အသက် 120 ရှည်သော အာယု ဝဏ္ဏ သူတော်ကောင်း သံဃာတော် ဘုရား ဟောကြားတော်မူသော ဒေသနာတော် လျော်ညီစွာ ရှိခိုး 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 ရှိခိုးသင့် ရှိခိုးထိုက်ကုန်သော ဘုရား တရား သံဃာ ရတနာမြတ်သုံးပါး မိဘ ဘိုးဘွား ဆရာသမားတို့ အရိုအသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမိုး၍ ရှိခိုးပူဇော် ဖူးမြော်မာရ် ကန်တော့ကြ ပူဇော်ပဏ္ဏ ကုသိုလ်ကောင်းမှုက စေတနာနှင့်တကွ မိမိတို့မွေးနေ့မွေးရက် မင်္ဂလာရက် သတ်မှတ်ခါခြင်း သံဃာတော်ရှင်များလည်း မွန်မြတ်စွာသော ဆွမ်းခဲဖွယ် ဘောဇဉ် ရွှေချာ စက္ကလျက် လှူဒါန်းသော ဒါနကုသိုလ်ကောင်းမှုက စေတနာ စဖြာသော များစွာသော ကောင်းမှုကုသိုလ် စေတနာပေါင်းတို့ကြောင့် အလိုအကျင့် မထောက်နာ တွန်းထုတ်ချက်မှု ရန်စွဲ အန္တရာယ်အသီးသီး ရုပ်သိမ်း ဒုနိည ပင်စာ ဓမ္မနိစ္စ စိတ်တကျော် တတ် ပြာ နေတာ ဘေးက အတဲ သဲ သဲ ဝါ ဝါ ရတိ ပြော ပကင်း ရင် ရ ကုန် လျက် အလိုရှိ အာရုံ တောင်းတသော ဗုဒ္ဓမြတ်စွာ သာသနာတော်၏ ပြုစုခြင်း ထောက်ပံ့ခြင်း အားထုတ်ခြင်း အစွမ်းနှင့် ရကုန်သော အသက်ရှည်ခြင်း ဆင်းရဲခြင်း ချမ်းသာကြီးခြင်း ခွန်အားကြီးခြင်း ဉာဏ်ပညာကြီးခြင်း ဘုံတော်အနုဘောကြီးခြင်း သံသာခြင်း အချွေအများခြင်း အနာရောဂါကင်းခြင်း စရှိသော ကောင်းကျိုးချမ်းသာ ကျက်သရေ မင်္ဂလာ ဖြာဖြာတို့ ပြည့်စုံလုံလောက်နိုင်ကြကုန်သည်ဖြစ်၍ နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်း ဒါနကောင်းမှု သီလကောင်းမှု သမာဓိကောင်းမှု ဝိပဿနာပညာကောင်းမှုသော ကောင်းမှုလေးမျိုးတို့ နေ့မခြား ရက်မခြား လမခြား နှစ်မခြား ဘဝမခြား ကျင့်ကြံကြိုးကို အားထုတ်ပွားများသွားနိုင်သော သူတော်ကောင်းများ ဖြစ်ကြပါစေ။ Ahaṃ bhante. Ahaṃ bhante. Tiratena saha. Tiratena saha. Pañcasīlaṃ. Pañcasīlaṃ. Dhammaṃ yācāmi. Dhammaṃ yācāmi. Dukkaṃ katvā. Dukkaṃ katvā. Sīlaṃ detha. Sīlaṃ detha. Me bhante. Me bhante. Dutiyampi. Dutiyampi. Me bhante. Me bhante. Tatiyampi. Tatiyampi. Me bhante. Me bhante. Dhammaṃ vadāmi taṃ vadetha. Āma bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ sampuṇṇaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. မေတ္တာပို့တဲ့ အကုန်လုံးပေါ့နော်။ မိမိမွေးရဲ့ အကြောင်းပြုပြီးတော့ ကမ္ဘာလူဘာသာအားလုံး တစ်ကမ္ဘာလုံး ချမ်းသာကြပါစေလို့။ ကမ္ဘာလုံးကြီး လည်နေပုံ၊ သတ္တဝါနဲ့ ဆင်းရဲဒုက္ခ ရောက်နေပုံ၊ ချမ်းသာသုခ ပြည့်စုံစေကြောင်း မေတ္တာလောင်းပြီးတော့ မေတ္တာပို့လိုက်။ အကျွန်ုပ်တို့သည် အကျွန်ုပ်တို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ဘေးရန်ကင်းကွာ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာ ကျန်းမာ ချမ်းသာရပါလိုကုန်၏ ချမ်းသာရပါလိုကုန်၏ မိမိတို့ကိုယ်တိုင်အတွက် မိမိတို့မချမ်းသာရင်၊ မိမိတို့ပညာမတတ်ရင်၊ မိမိတို့အသက်မရှည်ရင် ကျန်တဲ့ကျိုး ဘယ်သူ့အတွက်မှ လုပ်မပေးနိုင်ဘူး။ ဒါကြောင့် နံပါတ် 1 က မိမိတို့ မေတ္တာအရင်ပို့လိုက်နော်။ အကျွန်ုပ်တို့ကဲ့သို့ ကျွန်ုပ်တို့ကဲ့သို့ မိမိတို့မေတ္တာပို့ထားသလို မေတ္တာအသက်ရှည်နေသလို အကျိုးကြီး စီးပွားကြီးမားသလို စသဖြင့်ပေါ့ဗျာ။ ဒါအကျိုးဆိုလိုတယ်နော်။ အကျွန်ုပ်တို့ကဲ့သို့ ကျွန်ုပ်တို့ကဲ့သို့ မိဘနှစ်ပါး မိဘနှစ်ပါး အမှုထား၍ အမှုထား၍ အနန္တစကြဝဠာ အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါအပေါင်းတို့သည် အနန္တသတ္တဝါအပေါင်းတို့သည် လည်နေပုံ သတ္တဝါနာနဲ့ ဒုက္ခသုက္ခတွေရောက်နေပုံ ချမ်းသာနေပုံ သွားလာနေပုံ လှုပ်ရှားနေပုံ ဒါတွေမြင်လိုက်ပေါ့ဗျာနော်။ အကျွန်ုပ်တို့ကဲ့သို့ ကျွန်ုပ်တို့ကဲ့သို့ မိဘနှစ်ပါး မိဘနှစ်ပါး အမှုထား၍ အမှုထား၍ အနန္တစကြဝဠာ အနန္တစကြ ကျန်းမာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ချမ်းသာကြပါစေ မေတ္တာပို့လိုက်တာနော်။ Idaṃ me puññaṃ Idaṃ me puññaṃ nibbānassa nibbānassa paccayo paccayo hotu hotu. ဒါနကုသိုလ် သီလကုသိုလ် မေတ္တာသမထကုသိုလ်တွေကြောင့် နိဗ္ဗာန်ရပါစေလို့ ဆုတောင်းလိုက်တာပဲနော်။ Taṃ dīnaṃ kāruññaṃ katvā appamādena sampādetha. Appamādena ပါရှင်ဗျာ။ ဒါပြီးတော့ ဘုရားပေးရတာ ဟုတ်လား။ တင်ပါဗျာ။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassārūpavaḍḍho yakkhadevo dassenti bhīsanaṃ, taṃ vijjā nirujjhanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ dassanaṃ patthābhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukaṃ hoti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā hontu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tāsā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā hontu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, yārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno va sayāno yāvatāssa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā sāmi tato vā lomahaṃso na hessati. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. သမ္ဗမင်္ဂလံ အလုံးစုံသော ကောင်းကျိုးများစွာ မင်္ဂလာသော ဓမ္မသင်္မေလာ ပေါင်းတော် ဘဝတော်ကောင်းစွာ မသိဖြစ်ပါစေတည်း။ Rakkhantu sabbadevatā သဗ္ဗဒေဝတာ ခပ်သိမ်းများစွာ နတ်ဒေဝတာတို့သည် အိမ်၌စောင့်ရှောက်နေသော အိမ်စောင့်နတ် ရပ်ကွက်စောင့်နတ် မြို့စောင့်နတ် နယ်စောင့်နတ် နိုင်ငံတော်စောင့်နတ် သာသနာတော်စောင့်နတ် ကမ္ဘာစောင့်နတ် သာသနာတော်စောင့်နတ် ရဟန်းမင်းတို့ နတ်များ နတ်ပေါင်းတို့ ဓမ္မသင်္မေလာ ပေါင်းတော် ārogena သာ အနာရောဂါကင်းခြင်း ကျန်းမာခြင်းဖြင့် sukhena ကိုယ်စိတ်နှစ်ပါး ဘေးရန်လွတ်ကင်း ချမ်းသာခြင်းဖြင့်၎င်း anurakkhantu နေကြပါကွာ စောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbabuddhānubhāvena ကံကသဲလုံးနှင့် မြတ်ဘုန်းတော်မူသောကြကုန်ပြီးသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ဆိုတဲ့ ဘုန်းတော်တွေသော အနုဘော်တော်တို့သော၎င်း sabbadhammānubhāvena ထိုဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ဆိုဟောကြားတော်မူသော တရားတော်များတို့၏ ပိဋကတ်သမုဒ္ဒိကဓမ္မကန္တ သောင်းလေးတော်မြတ်မြတ်အသစ္စာလေးပါးကို အမှန်တရားဖြင့် ဘုန်းတော်တွေသော အနုဘော်တော်တို့သော၎င်း sabbasaṅghānubhāvena ထိုဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ဆိုဟောကြားတော်မူခဲ့သော ပိဋကတ်သမုဒ္ဒိကဓမ္မကန္တ ချီးမွမ်းခြင်းကို ကြားတော်မူလျက်ကုန်သော သံဃာတော်ရှင်မြတ်တို့ ဘုန်းတော်တရား အနုဘော်တို့ကြောင့်၎င်း၊ သဗ္ဗသံဃာနုဘော်တို့ သံဃာတော်ကြောင့် ဘုန်းတော်တရား အနုဘော်တို့ကြောင့်၎င်း ဟောတော်မူသော သင်္ဘီရတသမဂါရောဂေနသနာရောဂါ ကင်းခြင်းကျန်းမာခြင်းဖြင့်၎င်း၊ သုခေနသာ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ဘေးရန်လွတ်ကင်းချမ်းသာခြင်းဖြင့်၎င်း အနုရဂ္ဂန္တု နေ့ညမကွာ စောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ပြီးတော့နော်။ ရေစက်။ ရေစက်။ ရေက